Майрӕмбоны ӕмӕ къуырийы хатдзӕгтӕн сафон ӕрцыд ӕмӕ хонӕм экрантӕм йӕ рӕстӕгыл. Уӕ изӕр хорз. Нӕ дзырды сӕр уыдзысты, ахсджиаг нӕм цы фӕкаст, уыдон. Ӕмӕ уал мӕ фӕнды абон, ӕвдӕм август, истори бӕрӕг цӕмӕй дардта, уый тыххӕй зӕгъын. Хабӕрттӕ бирӕ, фӕлӕ нӕм дзы иу уӕлдай ахадгӕ фӕкаст. Баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ, хъуыстгонд тӕхӕг Виктор Талалихины номимӕ. Уый уыд фыццаг хатт ӕхсӕвыгон йӕ хӕдтӕхӕгӕй немыцаг хӕдтӕхӕг чи ныццавта, уыцы адӕймаг. Хъуыддаг ӕрцыд Мӕскуымӕ ввахс. Не фсӕддонӕн бацайдагъ уӕлдӕфон хӕст. Фашист ма, фашист ма аирвӕза, зӕгъгӕйӕ, Талалихин уыциу цӕф ныккодта йӕ хӕдтӕхӕгӕй. Сырхӕфсӕддон йӕхӕдӕг дӕр уӕззау хъӕдгӕмттӕ райста, фӕлӕ йын бантыст парашютимӕ зӕххыл ӕрбадын. Йе сгуыхтдзинады тыххӕй йын саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Дарддӕр ма цы тохты архайдта, уым та йӕ къухы бафтыд фондз фашистон хӕдтӕхӕджы акъуырын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, 1945 азы дыууын ӕвдӕм октябры йӕхӕдӕг дӕр фӕмард немыцӕгтимӕ хӕсты. Уӕвгӕ ма ацы цаумӕ иу ахсджиаг ӕмхасӕны тыххӕй нӕ зӕгъгӕ нӕй. Талалихины хъӕбатырдзинад куы райхъуыст, уӕд адӕм базыдтой Петр Еремеевы ном дӕр. Ӕмӕ историктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый та 1945 азы дыууын ӕстӕмӕй дыууын фарӕстӕм июльмӕ ӕхсӕвы равдыста ахӕм сгуыхтдзинад. Талалихинӕй раздӕр, куыд уынут, афтӕ. Бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ 1995 азы йын саккаг кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Нӕ иннӕ дзуринӕгтӕн сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ сӕм цадӕггай бавналӕм, хъуамӕ уӕ сцымыдис кӕнӕм а изӕр. Давӕггаг фарсыл нӕ хӕцы, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг бавдӕлд ӕмӕ ӕхсӕвы тарфы ассывта кӕйдӕр харбызтӕ ӕмӕ неситӕ. Сӕумӕрайсом сӕ хицау уый бафиппайдта ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысагур фӕраст. Полицӕйы кусджытӕ уайтагъд къӕрныхы фӕдыл бамбӕлдысты ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. Дыууын астаздзыд нӕлгоймаджы куы рфарстой, уӕд сын уый загъта, харбызтӕ ӕмӕ неситӕй йӕ зонгӕты хорз фенынмӕ кӕй хъавыд. Хорз фенынӕн давд гагадыргъты иумӕйаг аргъ сси 7000 сомы бӕрц. Ныртӕккӕ закъоны лӕгтӕ ӕвзарынц фыдракӕнды ӕппӕт миниуджытӕ, давӕгӕн тӕссаг у уголовон ӕфхӕрдӕй. Цы нӕ бакӕндзынӕ, уӕллӕй, хион хӕстӕджы зӕрдӕ балхӕнынӕн харбызы мӕ несийӕ куы уа, уӕддӕр. Ӕрмӕст ахсджиаг у ацы гагадыргътӕ раст ӕвзарын, науӕд хи хорз феныны бӕсты хи рынчындоны дӕр ис фенӕн. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй харбызы мӕ неси сты, адӕймаг тӕккӕ арӕхдӕр кӕмӕй фӕхъӕстӕ вӕййы, уыцы хойрӕгты хсӕн. Фӕлӕ уый адӕймаг, уый адӕмы уӕддӕр ӕххӕст къӕрцхъус нӕ кӕны хатгай. Ацы темӕйыл мах дӕр дзурӕм иу афӕдзӕй иннӕ афӕдзмӕ. Ӕмӕ нӕ фӕнды ногӕй дохтыры фӕрцы адӕммӕ фӕсидын. Уе нӕниздзинадыл уӕхӕдӕг куы нӕ аудат, уӕд ничи. Уазал харбыз хорз у, фӕлӕ уазал зондыл хӕст уӕвын та ноджы хуыздӕр. Ӕмӕ нын уыцы хъуыддаджы баххуыс кӕндзӕн нӕ республикӕйы сгуыхт дохтыр, инфекционист Хӕмӕтаты Эмилия. Эмилия, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕ абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй, фӕлӕ уал мӕ ӕппӕты фыццаг цы фӕнды базонын, уый мӕнӕ цы хъуыддаг у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхи бинонты фынгыл харбызы мӕ неси куыд фидауынц ӕмӕ куыд арӕх вӕййынц? Арӕх вӕййынц, фидауынц бӕгуыдӕр. Мӕнӕ августы мӕй куы райдайы, уӕд мах дӕр райдайӕм уыцы халсӕрттӕ хӕдзармӕ хӕссын. Ӕмӕ сӕ тынг бузныггад стӕм, тынг хӕрзад сты. Дзӕбӕх сӕ сапонӕй цыхсӕм. Уый фӕстӕ сӕ куы рлыг кӕнӕм ӕмӕ хӕрынмӕ куы бӕззой, уӕд сӕ мӕ удыппӕт бахӕрын нӕ бон куы нӕ уа, сӕ холодильниччы дарӕм иннӕ бонмӕ ӕмӕ иу бонӕй фылдӕр дарӕн харбызтӕ нӕй. Эмилия, афтӕ зӕгъинаг дӕ, ӕмӕ уӕ афон ӕрхӕццӕ и, нӕ? О, афон ӕрхӕццӕ. Август уый сымахӕн дӕр бӕрӕгбоны хуызӕн у, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Эмилия, ахӕм адӕймаджы зоныс ӕмӕ, зӕгъӕм, харбыз чи нӕ уарзы? Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг нӕй, уымӕн Мӕнӕ дӕ цуры бады. Вот та не си уарзыс ӕнӕмӕнгӕй. Ӕвӕццӕгӕн. О, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ у. Афтӕ у. Ничи дӕлварс, нӕ ахӕм адӕмӕй. Нӕй. Диссӕгтӕ. Харбыз у диссаджы, диссаджы гагадыргъ. Гагадыргъ. Уымӕн ӕмӕ дзы ис бирӕ микроэлементтӕ, стӕй дон, стӕй хӕринаг. Уый ныртӕккӕ сӕ пайдайы тыххӕй дзурӕм, нӕ? О, о. Ӕмӕ хӕринаг дӕр нӕу, фӕлӕ у мӕнӕ куыд фӕдзурынц перекус. Ер бирӕ бӕстӕты харбыз, харбыз хӕрой, мӕнӕ донхъуаг куы вӕййынц, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дон нӕ уарзынц нуазын. А харбыз та у адджын. Ӕмӕ дзы ис калий, хъӕздыг у калий. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн ой раттынц, мӕнӕ донхъуаг чи вӕййы, мӕ хуымӕтӕг дон нуазын чи нӕ уарзы, ахӕм сывӕллӕттӕн. Бирӕ низтӕ ис, мӕ зӕгъӕм, гуыбын фӕрисы, ӕмӕ бирӕ дон ацӕуы ӕддӕмӕ, ӕмӕ цӕмӕй рынчындонмӕ ма бахауа, фылдӕр нуаза, харбыз фӕдӕттынц сывӕллӕттӕн. Эмилия, зонӕм ӕй, сывӕллӕттимӕ фылдӕр кусыс ӕмӕ арӕхдӕр афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ сывӕллӕтты кой кӕнгӕ ӕппындӕрӕй ас адӕмӕн хӕрӕн нӕй? Ис. Бӕгуыдӕр ис. Харбыз ис хӕрӕн се ппӕтӕн дӕр. Неси дӕр. Неси дӕр хорз дыргъ у, ӕмӕ ер мӕнӕ ды куыд неси фылдӕр уарзыс, уый дын мӕ бон зӕгъын у, уый бирӕ пайдадӕр дыргъ у. Федтай? Да. Федтай, ме чи базоны нӕ уарзын харбыз, уый та афтӕ фӕзӕгъы, цы фӕзӕгъы, уый ам дзургӕ нӕу, фӕлӕ. Да, неси хуыздӕр у. Ага. Эмилия, зӕгъ-ма, дӕхӕдӕг харбыз ӕвзарын зоныс? Зонын. Зоныс? Зонын ӕй. Ме куы сбӕрӕг кӕнӕм ныртӕккӕ уӕд та? Давай. Ӕмӕ уӕдӕ мӕнӕ нӕ цуры харбыз. Абонӕй нӕ продюсер Хестанты Руслан ӕрбахаста йӕ цӕрӕнбон бирӕ Найфонты Светланӕйӕн, уый руаджы нӕм ӕрхауди. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй ацы харбыз дӕм куыд кӕсы? Ацы харбыз у хорз, уымӕн ӕмӕ йӕ къӕдзил хус у. Ага. Уый фыццаджыдӕр, нӕ? Уый фыццаджыдӕр. Ӕндӕр, ӕндӕр ацы харбызмӕ гӕсгӕ ницы ис бӕрӕг кӕнӕн. Иннӕ мӕнӕ йӕм тар йедтӕ ис, уый ницы у. Тар, уый мӕнӕ ома? Уый мӕнӕ зӕххыл кӕй хуыссыди, ӕндӕр ницы. Афтиддӕр йӕ къӕдзилӕй бӕрӕг вӕййы. Иуӕй-иутӕ ма мӕнӕ ацы ранӕй дӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, ай цас фӕтӕндӕр уайы, дидинӕг кӕм уыди, уый, дам, хуыздӕр. Ницы фехъуыстай? Ницы фехъуыстон. Мӕнӕ къӕдзилӕй бӕрӕг кӕд Ага. Иу дзырдӕй зӕрдӕ йӕм не хсайы ацы харбызмӕ. Не йӕм ӕхсайы. Стыр бузныг. Хорз дӕ. Ацы харбызы хъысмӕт мах ӕртӕккӕ нӕ ӕххуысгӕнӕг Гуыбиаты Зояйы фӕрцы цы ӕрцӕудзӕн, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Зоя, бузныг. Дохтыр афтӕ зӕгъы, харбыз хорз у, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй сбӕрӕг ма уӕй кӕнут. Ӕрмӕст эфир фӕуыдзӕн, уый дӕр рох ма уӕд, Зоя, ӕмӕ дзы махӕн дӕр ныууадз. Бузныг. Эмилия, ныхас адарддӕр кӕнӕм. Зӕгъ-ма, мӕнӕ иуӕй хатт фенӕн вӕййы, ӕмӕ харбызтӕ неситӕ ӕрдджытӕй уӕй кӕнынц. Уый цас раст у? Уый раст нӕу. Ага. Уымӕн ӕмӕ мах зонӕм, се ппӕт дыргътыл мидӕг вообще зӕххыл чи, чи зайы, уыдоныл удобренитӕ скӕнынц, гербицидтӕ, пестицидтӕ, нитраттӕ. Ахӕм зӕххӕй разайгӕ культурӕ нӕй, кӕмӕ нӕ уа нитраттӕ, кӕнӕ уыцы удобренитӕ. Ӕмӕ мах организм дӕр сыл ахуыр у. Ӕмӕ уыцы нитраттӕ вӕййынц йӕ харбызы цъарыл, несийы цъарыл, йӕ хуылфы нӕ вӕййынц. Ӕмӕ лыггӕнгӕйӕ уыцы нитраттӕ бахауынц мидӕмӕ. Ӕмӕ уымӕй тӕссаг вӕййы. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕг, ӕрдӕг лыг дӕр уый тыххӕй бӕрӕг нӕ вӕййы, фӕлӕ йӕ рӕй куы алыг кӕнай, мӕ йе ппытӕ хъулӕттӕ куы уой, йӕ мӕнӕ рӕгъӕддзинад фӕлурс куы уа, уый хӕрынмӕ нӕ бӕззы. Стӕй йӕ куы алыг кӕнай, дон дзы фылдӕр куы взара, куы харбызы куы уа, уый дӕр хӕрынмӕ нӕ бӕззы. Уый уыцы харбыз у паринаг. Хӕрынмӕ нӕ не сбӕззы. Эмилия, ма мӕнӕ зӕгъӕм, ӕрдӕг харбыз кӕнӕ ӕрдӕг неси куы райсӕм, балхӕдтам, хагӕнӕн нал и, ахӕм балхӕдтам, нӕ? Ӕмӕ йын хӕдзары уыцы кӕмӕй алыг кодтой, мах дӕр ма дзы иу чысыл слыг кодтам, ме уазалгӕнӕны бафснайдтам, уӕддӕр тӕссаг уыдзӕни. Йемӕ уый Ӕви уӕдмӕ исты ахъардзӕн? Ер, зӕгъӕм, цавӕр ӕлхӕнӕгӕй йӕ балхӕдтай? Вообще нӕй, нӕй мӕнӕ фӕндагыл ӕлхӕнӕнтӕ. Хъуамӕ балхӕнай дуканийы, уымӕн ӕмӕ ермийаг исты, цӕмӕй йӕм бацӕуат мӕ зӕгъат, ӕрфӕрсат ахӕм о, ай цы у. Ер, зӕгъӕм, иу лӕг машинӕйыл ӕрбацыди, кӕрты равгӕдта мӕ ӕлхӕнут, мӕ дарддӕр ацыди. Мӕ сӕ кӕцӕй райста. райста, кӕм сӕ ссардта, сертификат сӕм нӕй, уыдонмӕ та ис дуканийы бӕрӕг вӕййы, кӕцӕй кӕм балхӕдтой. Йӕ фӕдыл цӕхх кӕна уыцы лӕгӕн? О, ӕртӕккӕ куыд мӕнӕ ис фенӕм, мӕнӕ кълеткӕтӕ скӕнынц, ӕмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ мӕйы ион харбызтӕ ӕмӕ нечитӕ фӕуӕй кӕнынц. Ӕмӕ мӕнмӕ диссаг касти, адон ӕппындӕр ног, ног харбызтӕ сӕм куы нӕ ласынц, ау, ӕмбийгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хъуыдыгай у. О, о. Ӕмӕ мӕхинымӕр бакастӕн ӕмӕ мӕнӕ генетиктӕ чи сты, уыдон ахӕм харбызтӕ рауагътой, кӕдон бирӕ мӕйты сӕ нӕ сӕфынц. Раздӕр ахӕмтӕ нӕ уыди, ахӕм уавӕртӕ. Стӕй ӕртӕккӕ харбызтӕ ӕнӕхъӕн аз дӕр хӕрӕн ис, уымӕн ӕмӕ ме зӕгъӕм, ласынц та Коста-Рикӕйӕ, йе сӕ ласынц Индонезийӕ, йе ныр та махмӕ разадысты нӕхи харбызтӕ. Ӕмӕ уыдон сты ӕртӕккӕ хӕрынмӕ тынг дзӕбӕх. Эмилия, ныртӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ дохтыры кусын бахъӕуы адӕймаджы ӕнӕниздзинад куы фӕцуды, уӕд. Цалынмӕ цауд харбыз кӕнӕ неси ӕнӕ саходы, уӕдмӕ. Цӕмӕй фӕлхасгӕнӕджы фынгмӕ ма фӕхӕццӕ уой, уый та ӕндӕр бӕрнон куыстуатӕй аразгӕ у. Фӕнды нӕ уыдонӕн дӕр дзырды бар раттын. Нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕ баздӕхт Уӕрӕсейы фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг кусӕндоны регионалон хайадмӕ, бафарста сӕ, цас ӕдас хъуамӕ уӕм хӕрздӕф харбызтӕ ӕмӕ бур-бурид неситы тӕрхӕджыты цур уымӕй. Байхъусӕм ма сӕм. При поступлении в управление Роспотребнадзора Нӕ разамындмӕ куы фӕхӕццӕ вӕййы ахӕм хабар, ӕмӕ цыдӕр продукци нӕ фӕбӕззы, зӕгъгӕ, уӕд нӕ специалисттӕ уайтагъддӕр хъуыддаг равзарынмӕ ацӕуынц. Уымӕй уӕлдай ма фӕаразӕм мониторингтӕ. Нӕ лаборатори фӕаразы иртӕстытӕ ӕмӕ сӕ арвиты хатдзӕгтӕ скӕнынмӕ. Ӕмӕ уал нырма нӕ республикӕйы иунӕг аипп дӕр нӕма рабӕрӕг. А дыууӕ боны горӕты уынгты сбирӕ уыдзысты харбыз ӕмӕ не сиуӕйгӕнӕн бынӕттӕ, ӕмӕ сӕ хуыздӕр у ӕцӕгӕйдӕр августы ӕлхӕнын. Фыццаджыдӕр-иу кӕсут уымӕ, ӕмӕ сӕ цы ран ӕлхӕнут, уый хъуамӕ ифтонг уа алцӕмӕй дӕр, продукци та хъуамӕ уа сӕрмагонд тӕрхӕджытыл. Уӕйгӕнджытӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой ӕмбӕлгӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, медицинон чингуытӕ. Уыцы чиныджы нысангонд хъуамӕ уой, уӕйгӕнӕгмӕ дохтыртӕ кӕй ӕркастысты, уый, стӕй йӕ аттестацион бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕлхӕныны рӕстӕг-иу кӕсут уымӕ, цӕмӕй харбыз ӕгӕр стырдӕр ма уа ӕмӕ ӕгӕр гыццылдӕр. Йе таг царыл та хъуамӕ уа бур тӕпп. Не сси дӕр харбыза хъуамӕ уа ирдхуыз, фӕлӕ йӕ къӕдзилы иннӕ фарс хъуамӕ уа фӕлмӕндӕр. Уый ууыл дзурӕг уыдзӕн, ӕмӕ цӕттӕ у. Ницы хуызы нӕй уӕйгӕнӕн лыг харбызтӕ ӕмӕ не сситӕ. Ахӕмты зианхӕссӕг микробтӕ уайтагъд фӕзынынц ӕмӕ адӕймагӕн уӕд тӕссаг у тъӕнгты низӕй. Уе нӕниздзинадмӕ кӕсут. Эмилия, цӕвиттон, ды цы загътай, уыцы, уый ацы бӕрнон кусджытӕ дӕр зӕгъынц, фӕлӕ иу хъуыддагӕй ма мӕ фӕнды бафӕрсын. Мӕнӕ ранымадта, зӕгъгӕ, гӕххӕттытӕм ӕркӕсут ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕ цӕстытыл уайы мӕ Ирыстоны мӕнӕ тагъд-тагъд фӕндагыл харбыз чи ӕлхӕдта, уый исты гӕххӕттытӕ бацагурдзӕн? Никуы вӕййы. Уыдон ницы гӕххӕттытӕ сӕм вӕййы. Мӕ уый тыххӕй дзурын, кӕд дӕ фӕнды, мӕнӕ дзӕбӕх харбыз балхӕнын, дуканимӕ бацу, уымӕн ӕмӕ уыдон хуымӕтӕг харбызтӕ нӕ райсдзысты, фӕлӕ уже бӕрӕг чи скодта, ахӕм продукци райсдзысты. Эмилия, харбызмӕ неси цавӕр ӕндӕр хойрӕгтимӕ нӕ фидауынц? Фидауынц алцӕимӕ дӕр. Уый у миф. Мӕнӕ неси хъуамӕ хицӕнӕй хӕрай. О, нӕй, алцӕимӕ дӕр фидауынц. Се хсӕн дӕр, нӕ Се хсӕн дӕр фидауынц, кӕрӕдзимӕ дӕр фидауынц. Ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, уый хӕринагыл нымад нӕу, фӕлӕ у мӕнӕ, куыд фӕдзурынц, перекус. Мӕнӕ уымӕн ӕмӕ нӕ йын афтӕ мӕнӕ харбызӕй ӕхсӕвӕр скодтам, харбызӕй сихор скодтам. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ Ирыстоны цыхтимӕ дӕр ма куы фӕхӕрынц харбыз. Табуафси. Фидауы. Фидауы. Диссӕгтӕ. Эмилия, нӕ дын загътон, нӕ харбызы цӕрӕнбон бирӕ нӕ разынди, оператортӕ мӕм ӕвдисынц, куыд ӕрбалыгтӕ кодтой, уый, ӕмӕ дӕ мах куы суӕгъд кӕнӕм, уӕд-иу дӕ хорзӕхӕй ды дӕр саход, дӕхӕдӕг кӕй кӕмӕй раппӕлдтӕ, уыцы харбызӕй. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, зианхӕссӕг бактеритӕ ӕмӕ микробтӕ Эмилия, фылдӕр харбызӕн кӕнӕ не сене кӕцы хай вӕййынц ӕддаг цъарыл цъары хуылфы кӕнӕ мӕнӕ хӕрынмӕ чи бӕззы, уыцы ран? Ӕддаг цъарыл вӕййынц, ӕддаг цъарыл вӕййынц, уымӕн ӕмӕ зӕххыл фӕзайынц, стӕй сӕ куы рымбырд кӕнынц, чи зоны, ӕмбырдгӕнджытӕ дӕр цавӕр адӕм вӕййынц, уый бӕрӕг нӕй, уымӕн ӕмӕ бахуырсынц, бӕрӕг сӕ нӕ фӕкӕнынц, уымӕн ӕмӕ тагъд фӕкӕнынц, цӕмӕй сӕ урожай ма фесӕфа. Ӕмӕ чи зоны, ма уыдоны къухтӕ дӕр бынтон сыгъдӕг нӕ вӕййынц. Йӕ мидӕмӕ бахауынц, куы рлыг кӕнынц, харбыз кӕнӕ ницы йеуӕд. Стӕй мӕнӕ рагон харбызтӕ, неситӕ, уым дӕр вӕййынц фылдӕр нитраттӕ, пестицидтӕ. Цас рӕгъӕддӕр кӕны харбызмӕ не си, еумӕ еу къаддӕр фӕкӕнынц сӕ концентраци. Рӕгъӕдыздӕм куы фӕвӕййынц, дзӕбӕх рӕгъӕд уже нитраттӕ ӕмӕ пестицидтӕ уже низ нал ӕрбахӕсдзысты. Фӕлӕ рыгонӕй сӕ куы ртонай, йӕ зӕгъӕм, июны, ну, мӕ сӕ куы рбаласай, уымӕн ӕмӕ йеуӕд саргъ зынаргъдӕр у. Ӕмӕ ӕхцайы фӕдыл чи нӕ цӕуы. О, йеуӕд еумӕ у тӕссаг. Эмилия, цӕмӕй бӕрӕг вӕййы, зӕгъӕм, харбыз кӕнӕ не се фӕхъӕстӕ ис адӕймаг, стӕй тӕккӕ фыццаг цы кӕнгӕ у? Мыййаг ӕрцыд ахӕм Ӕвзӕр харбызӕй йӕ рӕсы сезоны зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы ӕртыккаг гуыбыннизы аххосаг у харбыз кӕнӕ неси. Ӕмӕ райдайы зӕрдӕхӕццӕ фӕкӕны, уый фӕстӕ гуыбын тынг фӕриссы ӕмӕ цалдӕр хатты адӕймаг суомы. Мӕ уыцы омды фӕстӕ фенцондӕр вӕййы ӕмӕ уый фӕстӕ тӕнӕгдӕр ӕддӕмӕ ацӕуы мӕ иу дыууӕ-ӕртӕ боны ахӕссы уыцы низ. Ӕмӕ йӕ адӕймаг уыцы рӕстӕджы куы нӕ хӕра, фылдӕр дон куы нуаза, ӕмӕ ма куы нуаза, мӕнӕ сорбенттӕ кӕй фӕхонынц, ма пробиотиктӕ, уӕд йӕ низ фӕстӕмӕ уайтагъддӕр фездӕхы. Фӕлӕ алы низ дӕр йӕ карздӕр вӕййы, йӕ бирӕ куы бахӕры ӕвзӕр продукцийӕ, бактеритӕй йедзаг, йе уӕд карздӕр вӕййы. Гыццыл куы бахӕры, уӕд бӕргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕны, иу гыццыл куыддӕр афтӕ гуыбын уӕззау, куыддӕр мӕхи хуызӕн нӕ дӕн, уӕд ыл ацӕуы йӕ хъуыддаг. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ бакӕнын. Зонгӕ дӕр цыдӕр, цыдӕр мӕхи хуызӕн нӕ дӕн, ӕндӕр ницуал фӕдзурын. Фыццаградон хъуыддӕгтӕ дӕр уыдон вӕййынц, нӕ мӕнӕ цы хостӕ ранымадтай, уыдон, стӕй дон. Дон. Раст дӕ бамбӕрстон. Куыд фӕзӕгъынц, Эмилия, мах адӕмы Уӕрӕсейы цӕрджытӕй зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, ницы бауромдзӕн харбызы мӕ не си куы уыной, уӕд ӕмӕ сӕ тынг уарзынц ӕмӕ цы бакӕнӕм, уымӕн нӕ. Чидӕр сӕ йау загъта, кардӕй лыг кӕнын комӕт, ӕндӕр хӕрынӕн бӕззы. Уый харбызтӕ мӕ неситы кой кодта. Фӕлӕ цымӕ куыд ӕвзаргӕ сты раст, уый нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зонынц. Сӕ бӕсты дзуапп нӕ дӕтдзыстӕм, сӕхицӕн дзуапп раттыны фадат ис нӕ уацхӕссӕг Гозойты Светланӕйы фӕрцы ӕмӕ ма йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм. Цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ февзарыс харбыз кӕнӕ неси? Йӕ хуылф ын сбӕрӕг кӕнын куыд у, цы у, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ куыдӕй сбӕрӕг кӕныс? Ӕрхойынӕй ма уым бӕрӕг вӕййы. Ма дӕхӕдӕг фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Неси. Бур цӕмӕй ма куы ма уат, афтӕ. Мӕ афтӕ гуыпп-гуыпгӕнгӕ йыл нӕ фӕкӕнынц ничи. Уымӕ дӕр байхъусын хъӕуы. Ма дӕхӕдӕг фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Неси. Неси. Тынгдӕр уарзын неси. Харбызы взаргӕйӕ куы бацӕвай, уӕд хъуамӕ кӕд донджын у, уӕд адджындӕр вӕййы. Мӕ хъуамӕ йӕ цӕфмӕ гӕсгӕ йӕ бамбарын, донджын у ӕви нӕ. Неситӕн та раст зӕгъгӕ ницы мбарын. Ма фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Харбыз. Адӕймаг куы бацӕуы ӕмӕ куы фены, цы лхӕна, уый фыццаджыдӕр йӕ хуыз. Стӕй дӕ хӕдзармӕ ӕрбацу ӕлыгӕй кӕ ӕмӕ дзӕбӕх йӕ аромат куы ацӕуа, уӕд уый уыдзӕнис хорз. Бахуымӕ бафса бамбарын. Ма фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Харбыз. Нӕ зонун ӕз уой, ӕвзарун. Нӕ фелхӕныс дӕхӕдӕг, нӕ? Нӕ, мӕхӕдӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуай. Йӕ уындмӕ гӕсгӕ, нӕ? Йӕ уындмӕ гӕсгӕ. Ате еу тъӕппӕр кӕнунмӕ. Ахӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр, ӕндӕр. Ма фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Сӕ дууе дӕр берӕ уарзун рӕстӕн ку зонун, фал харбуз ӕвӕджи фулдӕр. Нӕ зонын. Фылдӕр йӕ хуызмӕ ӕви ӕндӕр искуыд февзарыс? Йӕ хуызмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн, кӕй зоны, хъӕуы. Цас ма цас рӕсугъддӕр уа, ӕвӕццӕгӕн, мӕ гӕсгӕ. Дӕхӕдӕг фылдӕр цы уарзыс, харбыз ӕви неси? Неси. Эмилия Федтай, Эмилия, мӕ хуызӕттӕ ма ис неси фылдӕр чи уарзы, ахӕмтӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, кӕцы кары адӕймагӕн у харбыз кӕнӕ несийӕ фӕхъӕстӕ уӕвын тынгдӕр сывӕллӕттӕн ӕви, зӕгъӕм, ацӕргӕ адӕмӕн? Къаддӕр дзы нӕй. Йӕ сывӕллӕттӕн кӕд ис бахӕрӕн, сӕ сезон куы уа, Мӕ бинонтӕ куы бамбӕрстой, дзӕбӕх харбыз у, цӕуылнӕ йын дзы ис раттӕн, фӕлӕ афӕдзы фӕстӕ. Иу фарст ма, Эмилия. Куыд дӕм кӕсы, адӕм арӕхдӕр фӕхъӕстӕ вӕййынц цӕй тыххӕй? Харбыз йӕхӕдӕг цауд вӕййы, зӕгъӕм, микробтӕ йыл сбирӕ сты ӕви ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ӕви адӕймаг йӕхӕдӕг гигиенӕйы домӕнтӕ ӕххӕстӕй кӕй нӕ баххӕст кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Дзӕбӕхӕй куы ныхсай, уӕд дзы... Дзӕбӕхӕй сапонӕй цыхсын хъӕуы фыццаджыдӕр. Стӕй йӕ куы рлыг кӕнай, уӕд ӕм бакӕс, цы хуызӕн у, уый. Йӕ семычкӕтӕ сау куыд уой, дон дзы куы нӕ уа, фӕлурс куы нӕ уа. Иу гыццыл дзы ахӕр мӕ йӕ адджын куы уа, уӕд уый хорз харбыз. Фӕлӕ мӕнӕ ӕппындӕр куы ницӕй ад кӕна, уӕд ӕй аппарын хъӕуы. Уый нӕ бӕззы хӕрынмӕ. Уымӕй фӕрынчын уыдзынӕ. Фӕлӕ мах адӕм йе рхца бафыстон, уӕддӕр харбыз ӕмӕ та йе рногӕй мӕ куыд аппарон. Ёйуаггулӕй ахӕрынц ӕмӕ гуыбыннизӕй фӕрынчын вӕййынц. Кӕд нӕ абон фехъусиккой Эмилия уыцы ныхӕстӕ, фӕлӕ ма мӕм уӕддӕр рӕстӕг нын уыйас нал и, фӕлӕ мӕ кӕронбӕттӕн фарст, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, харбыз фӕмӕллӕгдӕр уӕвынӕн исты пайда у, афтӕ куы фӕзӕгъынц, уыргтӕ, дам, рахсы. Харбыз уыргтӕн хорз хос у, ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, искӕмӕн мӕнӕ дуртӕ кӕд и, уыргты уыдонӕн тынг пайда у. Фӕлӕ мӕнӕ фӕмӕллӕгдӕр уон, нӕ, уымӕн ӕмӕ дзы сӕкӕр бирӕ и. Ага. Уый, уый раст у. Сӕхи сайынц, о. Уый раст у. Хилагӕй йӕ куы хӕрой, уӕддӕр нӕ? Стыр бузныг, Эмилия. Тынг ӕхсызгонӕй дӕм байхъуыстам, тынг цымыдисӕй. Харбызы взарын дӕр куыд харбызы взарынмӕ дӕр куыд дӕсны дӕ, уымӕн дӕр ӕвдисӕнтӕ фестӕм. Уӕ рынчынтӕ къаддӕр кӕнӕнт, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цалынмӕ рекламӕ цӕуа, уӕдмӕ уӕ харбызтӕ ӕмӕ неситӕ ӕрлыг кӕнут ӕмӕ уӕм ӕдтӕбӕгътӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дыууӕ минуты фӕстӕ. Дзурӕм, Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледж нӕртон хъуыддӕгтӕм цы бар дары, ууыл. Даргӕ та кӕны. Грант дӕр ма сын радтой. Уӕвгӕ, алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Дыууынӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм августы Мӕскуыйы уыдзӕн сывӕллӕтты культурон форум. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимова. Мадзал баст уыдзӕн Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады афӕдзимӕ. Сывӕллӕттӕ дзы равдисдзысты культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ адӕмыхӕттытыл чи дзура, ахӕм проекттӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕвзонг нывгӕнджытӕм, музыканттӕм, литератортӕм, кинойы кусджытӕм, театр ӕмӕ цирчы минӕвӕрттӕм. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сыл хъуамӕ цӕуа 12-ӕй 17 азы онг. Мӕскуымӕ ацӕудзысты куыд ӕппӕт бӕстӕйы регионты, афтӕ 17 фӕсарӕйнаг паддзахады минӕвӕрттӕ дӕр. Ныр та Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй. Электроникӕйы бынӕттон колледжӕн ратдзысты грант проект «Тропой нартов. Наследие предков», зӕгъгӕ, сӕххӕст кӕнынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырады министр Алибекты Элла. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сараздзысты этникон ахаст кӕмӕн ис, ахӕм фӕзуат гом арвы бын. Йӕ алы объект та уыдзӕн канд равдысты хай нӕ, фӕлӕ ма адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ базонгӕ уӕвыны фӕрӕз. Цавӕрӕй ӕмӕ кӕд фендзыстӕм, адӕм уынынмӕ кӕмӕ цӕудзысты, уыцы ног ран. Уымӕй та йӕ рӕстӕгыл фӕрсӕм хъуыддӕгтӕ аразӕг Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы минӕвӕртты. Нӕ уазджытӕ сты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг Томайты Светланӕ ӕмӕ колледжы ӕртыккӕгӕм курсы ахуырдзау Мӕзыккаты Ангелинӕ. Ӕгас нӕм цӕут. Изӕрхор. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ уынд ӕмӕ. аныхӕстӕ кӕнӕм, уӕдӕ цы рхъуыды кодтат, ууыл. Светлана, зӕгъ-ма, куыд уӕм ӕрцыди уыцы фӕнд ӕмӕ ахӕм проект саразат, куыд ӕй ӕххӕст кӕндзыстут? Проекты размӕ дӕр нӕм уыди тынг бирӕ куыст. Уымӕн ӕмӕ уый иу боны хъуыды нӕ уыди. Цӕмӕй ацы проект райрӕза, уый тыххӕй мах куыстам ӕртӕ азы. Уымӕн ӕмӕ нӕ фестиваль ацы ахуыр аз уыди ӕртыккаг хатт. Ӕртыккаг хатт ӕй сарӕзтам. Ӕмӕ йӕ куы арӕзтам, уӕд нӕм нӕ фестивалы канд ахуырдзаутӕ нӕ, канд ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уыди бирӕ ныййарджытӕ дӕр. Мӕ сын сӕ размӕ ахӕм уынаффӕ рахастам ӕхсӕнадон знание, уый у федералон проект, ахӕм проект саразӕн и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр нӕм фӕкастысты, бацин кодтой, уымӕн ӕмӕ махмӕ и ӕцӕгӕй дӕр тынг хорз ныййарджытӕ ӕмӕ семӕ у кусӕн дӕр ӕнцон у, стӕй сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой, культурӕ зоной, ӕгъдӕуттӕ зоной, ӕмбарой. Ӕмӕ иумӕ кусӕм ӕхсызгонӕй. Светлана, зӕгъ-ма, цӕмӕй адӕмы цӕстытыл дӕр ауайа, цы хуызы уыдзӕни уыцы проект? Гом арвы бын цавӕрдӕр этникон фӕз, цы дзы уыдзӕн? Проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ махмӕ уа ӕхсӕз локацийы. Ӕмӕ алы локаци... Уый уӕхи кӕрты ӕви кӕм уыдзӕн? О, колледжы кӕрты. Колледжы. Колледжы кӕрты, о. Цӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй нӕ фестиваль рӕсугъддӕр уа, аивдӕр уа, уый тыххӕй. Уымӕн ма сывӕллӕттӕ алыхуызӕн хӕслӕвӕрдтӕ кӕнынц, фӕлӕ ма уымӕй фӕстӕмӕ ма дзы гыццыл размӕ, ӕвӕццӕгӕн, балидздзынӕн алы локацийы дӕр уыдзӕни QR-код. Ӕмӕ уыцы QR-кодмӕ гӕсгӕ ма хъуамӕ йе рнӕхъуыды ахӕм у, хъуамӕ сывӕллӕттӕ ма базоной исты видеоӕрмӕг нӕ, кӕнӕ хъусинаг ӕрмӕг, уӕлдай ӕрмӕг, цӕмӕй арфдӕр Нарты кадджытимӕ сӕмбӕлой, зӕгъон, афтӕ. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕни тынг хорз хъуыддаг. Чысыл раздӕр афтӕ загътай, уый размӕ дӕр куыстам, зӕгъгӕ, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ кодтам, кӕд сын кӕд сусӕггаг не сты, уӕд ма иу цалдӕр ныхасы уыдоны тыххӕй дӕр. Не сты. Куыд загътон, афтӕмӕй нӕ фестиваль ныр ацы аз ӕртыккаг хатт скодтам. Алы аз дӕр йӕ фӕкӕнӕм алыхуызон. Уымӕн ма фестиваль уый иу хъуыддаг нӕ, иу хабар нӕу, фӕлӕ дзы ис цалдӕр хайӕ конд у. Зӕгъӕм, фембӕлдтӕ, гом уроктӕ, квесттӕ, брейрингтӕ, нӕ? Гъер ацы аз, куыд загътон, та скодтам квест. Ӕмӕ махмӕ ӕрбацыди астӕуккаг профессионалон ахуырадӕй дӕс командӕйы. Алы командӕйы та уыди фондз адӕймаджы. Йе уыдон куы райсӕм, уыдон сты фӕндзай адӕймаджы, ӕрмӕст ахуырдзаутӕ. Уӕдӕ мах нӕхи ахуырдзауты нӕ нымайӕм, ома ӕрмӕстдӕр уазджытӕ. Гъер мӕнмӕ гӕсгӕ вазыгджын уый цӕмӕн у? Уыдон, куыд загътон, афтӕмӕй уазджытӕ, уӕдӕ ма нӕхиуӕттӕ та иу уой бӕрц. Мӕ уал сывӕллонӕн куы парахат кӕнай нӕ культурӕ, нӕ истори, не гъдӕуттӕ, уӕд уый у стыр хъуыддаг. Светлана, мӕнӕ Ангелина дӕ фарсмӕ бады мӕ цалынмӕ афтӕ нӕ загъта, ӕз ардӕм цӕмӕ ӕрбацыдтӕн, зӕгъгӕ, дзурыны бар мӕ куы нӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ангелина дзы фыццаг хатт архайдзӕн ӕви ма архайдта? Архайдта Ангелина ацы аз, стӕй Хуыцауы фӕндӕй иннӕ аз дӕр архайдзӕни. Ӕмӕ дӕ Ангелина фӕрсын, цавӕр хӕстӕ сӕвӕрдтай дӕ размӕ ацы проекты архайын дӕм куы рцыди, уыцы хъуыды уӕд? Цы дӕ фӕнды уыцы проекты архайгӕйӕ базонын, бакӕнын? Фӕнды мӕ, цӕмӕй ме мгӕрттӕ фылдӕр зоной сӕ культурӕ, сӕ традицитӕм фылдӕр здӕхой. Здӕхой сӕ куыд ӕй зӕгъон, Ирыстоны Ирыстоны культурӕ цӕмӕй зоной, цӕмӕй ма рох кӕной. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕ хсайы нӕ зонынц уымӕ? Ну, бирӕтӕ нӕ зонынц. Ага. Дӕ алыварс цы ис ахӕмтӕ? Мӕ алыварс ахӕмтӕ нӕй. Ысмӕ йӕхицӕй куыннӕ хъуамӕ зӕгъа, нӕ? Светлана, ӕртӕккӕ ма Ангелинӕмӕ раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды дӕуӕй фехъусын. Раст зӕгъгӕ, электроникӕйы колледж ӕмӕ ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ, Нарты кадджытӕ, истори, фыдӕлты дуг, куыд фидауынц кӕрӕдзимӕ, кӕцӕй уӕм ӕрцыди уыцы зонд? Колледж электроник... Математиктӕй гуманитаритӕ аразут ӕви куыд? Электроникӕйы колледж у, фӕлӕ цыфӕнды, мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды колледж куы уа, уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг зонын хъӕуы. Хи истори зонын хъӕуы, хи культурӕ зонын хъӕуы. Иууылдӕр нӕ куы хъусиккой. Ер раст куы зӕгъон, нӕ, уӕд махмӕ бирӕ ахуырдзаутӕй, стӕй ирӕттӕ нӕ, нӕ ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ алы нацитӕй дӕр. Ӕмӕ ер ахӕм фестивалы, куыд загътон, афтӕмӕй архайдтой бирӕ сывӕллӕттӕ. Нӕ? Ӕмӕ ӕппындӕр сӕ не взӕрстам ирон у, сомихаг у, цӕцӕйнаг у, нӕ уырыссаг у. Кӕй фӕндыди, уыдон иууылдӕр архайдтой. Ӕмӕ нӕ фестиваль куы фӕци, ӕвӕццӕгӕн, уый гыццыл мӕнӕ хиппӕлыны ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ, фӕлӕ зӕгъон афтӕ, фестиваль куы фӕци, уӕд сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ ныхас кодтам, цы нӕ рауад, цы нӕ рауади, фылдӕр нӕ цӕст цӕмӕ дарӕм иннӕ хатт. Ӕмӕ фыццаг цы фехъуыстон, уый афтӕ уыд. Уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕм ӕй уырыссагау мӕ фарстой, а у нас еще будет такое? Уый фыццаг курсы чи уыди, ахӕм студент. Иннӕ загъта, кафын тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ ма нӕм хъаст дӕр уыдзӕни. Мӕ йе ахӕм ныхӕстӕ куы хъусай, уӕд ӕгъай дӕр дӕхи дӕр фӕнддзӕни, цӕмӕй ма ноджы, цӕмӕй ма ноджы хуыздӕр кусай, ноджы фылдӕр зонындзинӕдтӕ дӕттай студенттӕн кӕнӕ сывӕллӕттӕн. Сӕ сывӕллӕттӕ фӕхонын, кӕд сывӕллӕттӕ нал сты, уӕддӕр. Ангелина кафынмӕ куыдты? Тынг уарзын. Тынг уарзын. Ома дӕхицӕн дзы бынат ссардтай, нӕ цы кусдзынӕ проекты, уый. Фӕлӕ куыд ныссырх иумӕ дӕр ма кӕсынӕ. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уӕддӕр кафын ӕви цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ, цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ райсын. Кафын уый мӕнӕ дӕ курдиат равдыстай, фӕлӕ дӕхицӕн цыдӕр базыдтай, дӕхицӕн цыдӕртӕ бакасттӕ, кӕцы дӕм дзы хуыздӕр кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕнды мӕ исты зонындзинӕдтӕ исын, уымӕн ӕмӕ кафт уый мӕнӕ рацыдтӕ мӕ акафт. Фӕлӕ зонындзинӕдтӕ та уый фӕстӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ амонон ӕмӕ хъуамӕ истытӕ зонон. Ангелина, зӕгъ-ма, телефоны куыд арӕх фӕбадыс? Алы бон. Алы бон дӕр вӕййы, нӕ? Цӕмӕ дӕ фӕрсын, ныртӕккӕ иуӕй хатт мӕнӕ дӕу карӕн чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты уымӕй фӕтонынц. Адоны телефон йеддӕмӕ ницы, ницы хъӕуы, зӕгъгӕ, уыдонӕн цы дзуапп ратдзынӕ? Мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг ку куы йӕ фӕнда исты чингуытӕ кӕсын, кафын, фӕндырӕй цӕгъдын, уӕд кусӕн ӕмӕ йӕхиуыл хъуыды кӕндзӕн йӕ цардыл ӕмӕ Мӕ уд рӕстӕг кӕна, ссардзӕн, рӕстӕг ссардзӕн. Цыфӕндыйӕ Цыфӕндыйӕ дӕр. Зӕгъ-ма, дӕ ныййарджытӕ цы цӕстӕй ракастысты, ахӕм хъуыддаг дӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уымӕ? Хорз цӕстӕй? Хорз цӕстӕй, уымӕн ӕмӕ телефон ӕмӕ мӕнӕ ахӕм фестиваль, уый Уырыссагау зӕгъон, небо и земля. Ага. Ӕмӕ небо и земля кӕд загътай, уӕд дӕ фӕрсын, хӕдзар иронау фылдӕр дзурут ӕви уырыссагау? Иронау дӕр фӕдзурӕм, уырыссагау дӕр. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Светлана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи ма уын ӕххуыс кӕны ацы проект саразынӕн? Кӕд дзы мыййаг исчи ма уын фӕкӕсдзӕн, зӕгъгӕ? Ӕхсӕнады тыххӕй загътай, федералон ӕхсӕнады тыххӕй, фӕлӕ ма? Агъайдӕр ахуырады министрад, агъайдӕр уымӕн ма уый у нӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ агъайдӕр нӕ сӕ бахъӕуы ӕххуыс, уый нын ратты сӕ бон куыд у, афтӕ. Дарддӕр ма алы аз дӕр, стӕй мӕнӕ нӕ проекты дӕр архайдзысты зӕгъӕм, Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, дарддӕр ирон фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, дарддӕр Шагауӕй зӕгъдзынӕн по делам несовершеннолетних. Ӕнахъом сабитӕ. О, ӕнахъом сабитӕ. Стӕй агъайдӕр ныййарджытӕ. Уымӕн ма ацы проект канд ахуырдзаутӕ ӕмӕ канд ахуыргӕнджытӕ нӕ архайдзысты, фӕлӕ архайдзысты дзы ныййарджытӕ дӕр. Стӕй ныййарджытӕ та мӕнӕ куыд модератортӕ, афтӕ дӕр архайдзысты. Уымӕн ӕмӕ махмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй ис тынг дзӕбӕх ныййарджытӕ. кӕцытӕн сӕ бон у сывӕллӕттӕн радзурын ӕгъдӕуттӕ дӕр, уӕдӕ Нарты кадджытӕй дӕр нӕ зонын сӕ зонындзинӕдтӕ, уӕдӕ ӕнӕуый дӕр мӕнӕ сывӕллон куыд хъомыл кӕнын хъӕуы, мӕ раст фӕндагыл куыд ӕвӕрын хъӕуы, уыдон цӕуыннӕ. Ирӕй бамбӕрстон, Ангелинӕ дӕ ныййарджытӕ цӕмӕн бацин кодтой, сӕхи дӕр фӕнды бауырныдта. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Ангелинӕ Нарты кадджытӕ куы райсӕм, уӕд уыцы сюжеттӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы, стӕй цӕмӕн? Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы Сатана, уымӕн ӕмӕ тынг зонынджын уыди, тынг, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ ӕвзӕрдзинад хъуамӕ уыди йӕ бон ӕвзӕрдзинад зӕгъын куы нӕма ӕрцыди, уӕд. Ма тых, йӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх хъӕддых уыди бирӕ хабӕртты. О, бирӕ хатт мӕнӕ Уырызмӕджы куы Батыр куы фӕцӕймардта, уӕд ӕй уӕд ын загъта ӕмӕ йын хӕлмӕрзӕн радта ӕмӕ аппар, дам ӕй мӕ Батрадзӕй намалди. Кӕс-ма, цыдӕртӕ зоны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ проекты руаджы ма ноджы фылдӕр цыдӕртӕ базондзӕн. Ангелинӕ, зӕгъ-ма, ныр дын Ахӕм фадат куы уаид ӕмӕ Нарты кадджыты хъайтартӕй искӕимӕ фембӕлдаис, уӕд чи уыдаид уый Сатанайы фӕстӕмӕ ма чи уыдаид, стӕй йын цы загътаис? Ӕвӕццӕгӕн, Созырыхъо, уымӕн ӕмӕ тыхджын уыди, фӕлӕ иу гыццыл куыд ӕй зӕгъон, ну тыхджын уыди тынг, фӕлӕ Ерыс та Сырдонимӕ фембӕлдаин. Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы Сырдон? Цӕуы. А, федтай? Уымӕн мӕ знаггад куыд кодта, ирвӕзын дӕр-иу афтӕ акодта иуӕй-иу хатт Нарты. Иуӕй-иу хатт нӕ, фӕлӕ цалынмӕ цал хатты. Светлана, чысыл раздӕр ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕртты тыххӕй загътай. Раст зӕгъгӕ, мӕ цӕстытыл бынтон нӕ уайы схонон ӕви мӕ бонӕй фенын нӕу, банкъарын нӕу ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ цас ӕмхиц хъуамӕ разыной, кӕм сты, уыцы адӕмы культурӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хатт ӕндӕр дӕнцӕджытӕ фенӕм, цы йӕ ӕмбӕхсӕм, нӕ, нӕ сӕ фӕнды. Уый мах нӕу, уый мах зонд нӕу, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сымах уымӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цух стут. Ахуырдзаутӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц дӕр, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъон, мӕнӕ ӕмцух чи у, ахӕмтӕ бирӕ уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Уымӕн мӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ митынг дзӕбӕх фӕсивӕд, кӕцытимӕ у ӕнцон архайӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн. Стӕй мӕнӕ ма гыццыл раздӕхон дӕ фарстамӕ, ома электроникӕйы колледж мӕнӕ ӕмӕ Нарты кадджытӕ. Цӕмӕй нӕ локацитӕ уой, мӕнӕ куыд зӕгъынц, ӕгас, нӕ, уый тыххӕй дзы электроникӕйы руаджы уыдзӕни бирӕ ногдзинӕдтӕ. Иуылдӕр сӕ хъӕр нӕ кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ цымыдис нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ хъӕрӕй нӕ кӕнут, фӕлӕ кӕд фендзыстӕм, уӕддӕр. Райдайдзыстӕм кусын октябры. Ага, ацы аз. Мӕн ацы аз, о. Ер фестиваль та хъуамӕ уа сусӕны мӕй. Мӕй. Сусӕны мӕй ахицӕн? Уыдзӕни. Ахуыразы. Ног ахуыразы. Сентябры. Сентябры уыдзӕн? Райдайдзыстӕм октябры зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Бамбӕрстон. Зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Ӕмӕ ер уӕд афтӕ уай ӕнӕхъӕн ахуыраз, нӕ? Ӕмӕ ер уыцы ахуыраз хъуамӕ сцӕттӕ кӕнӕм. Светлана, куыд ӕй бамбарут ӕмӕ уӕ хъӕппӕристы сывӕллӕтты зӕрдӕйы бынат ссардтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Уый хер афтӕ куы зӕгъон, бирӕ фарстатӕ мӕнӕ фестиваль дӕр куы фӕкӕнӕм, уӕд сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнынц. Мӕнӕ афтӕ дӕр бакӕнӕм, мӕнӕ афтӕ дӕр ма и кӕнӕн, мӕнӕ ахӕм дзуӕппытӕ та ис гӕнӕн. Махӕй дӕр, нӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сын куыд фӕзӕгъынц, гыццыл сӕ ассонын фӕхъӕуы. Дарддӕр сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр архайдзысты. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, направлять, немножечко направлять. Ангелина, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ уӕддӕр ма дӕ фӕрсон. Зӕгъӕм, Ирыстоны чи никуы уыди ӕмӕ Ирыстон кӕм и, кӕцырдыгӕй, уый зонгӕ дӕр чи нӕ кӕны, уымӕн мӕнӕ ацы проекты тыххӕй куы радзурис, уӕд дӕ цы фӕнды, цы хъуамӕ бамбара уый фӕстӕ, дӕ раныхасы фӕстӕ? Базондзӕн, цы у Ирыстон, чи сты ирӕттӕ. Ма нӕ культурӕ, нӕ традициимӕ хъуамӕ базонгӕ кӕна. Ага. Ӕмӕ хъуамӕ сцымыдис уа Ирыстонмӕ ӕрцӕуынмӕ, нӕ? О. Хӕдӕгай Светлана, уыцы фадат уыдзӕни, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕм туристты тынг бирӕ ис, ӕмӕ сӕ мыййаг куы бафӕнда сымах кӕрт бабӕрӕг кӕнын. Цӕуылнӕ уыдзӕни? Уыдзӕни. Ӕгъайдӕр. Ага. Хорз раппӕлдыстут дӕ уӕхицӕй, Светлана, уыцы фӕндимӕ ӕрбацыдыстут, мӕ уын бантысти. Стыр бузныг уын, Сымахӕн кӕй дӕр нӕ абӕрӕг бузныг. кодтат, уый тыххӕй. Хъуамӕ мах дӕр уымӕн ӕвдисӕнтӕ уӕм йӕ рӕстӕгыл. Ӕнӕмӕнг. Немӕ тынг хорз баныхас кодтам. Иу рекламӕйӕн ма бабыхсут ӕмӕ та ногӕй ӕмбӕлӕм, нӕ уазджытӕ уыдзысты арӕх ацы студийы йӕхӕдӕг чи фӕкусы, уыдонӕй дыууӕ дзӕбӕх чызджы. Цӕмӕн, уый та сбӕрӕг кӕндзыстӕм дыууӕ минут фӕстӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Телеканал «Осетия Ирыстон» байгом кодта ног равдыст «Ирон чаты гайтма», зӕгъгӕ. Йӕ номӕй дӕр бӕрӕг у, нырыккон ахаст ын кӕй ис, уый. Фӕлӕ йыл чи кусы, уыдоны фӕндмӕ гӕсгӕ у сыгъдӕгӕй дӕр адӕмыхаттыл дзурӕг. Алы цыппӕрӕмы дӕр боны дыууӕ сахатыл йӕ амонджытимӕ ӕмбӕлдзыстут комкоммӕ эфиры. Афтӕмӕй уын фадат уыдзӕн искӕмӕн арфӕ ракӕнынӕн, салам раттынӕн, аив музыкӕмӕ байхъусынӕн. Цӕмӕй ма бӕрӕг дардзысты равдысты фӕлысты мӕ мидис, уымӕй та фӕрсӕм нӕ уазджыты, цас уазджытӕ нын сты, фӕлӕ уӕддӕр. Йӕ рӕстӕгыл нӕм студимӕ саккаг кодтой ирон чаты шеф-редактор Гуыбаты Люда ӕмӕ йӕ амонджытӕй иу Берозты Алинӕ. Чызджытӕ, уӕ изӕр хорз, кӕдӕй-уӕдӕй ма ацы студийы стут? Дӕ изӕр хорз, гайтма фӕхуыдтай. Бузныг. Люда, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Мӕнӕ цы ранымадтон, уымӕй хъауджыдӕр ма ирон чатӕн йӕ нысаны ме мидис цы сты? Ер нӕ уый иу дӕ дӕхӕдӕг дӕр зондзынӕ ӕмӕ тынг арӕх-иу нӕм ӕрбадзырдтой адӕм сӕхӕдӕг, фӕндыди-иу сӕ арфӕтӕ ракӕнын, ирон музыкӕмӕ фылдӕр байхъусын. Ӕмӕ Иосы хъуыдытӕ нӕ зӕрдыл даргӕйӕ сфӕнд кодтам ацы программӕ райгом кӕнын. Нӕ зӕрдӕ рӕсугъдӕй рагӕй уыди. Иу цалдӕр азы, куы зӕгъон, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. О, нӕ фӕрӕдийдзыстӕм, иу цалдӕр азы иуыл кусӕм, архайӕм. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй бӕлвырд хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм ӕмӕ мӕнӕ сырӕзти, мӕнӕ йӕ скусын кӕнӕм, уымӕн нырма рӕстӕг мӕнӕ йе рцыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй скусын кодтам. Гайтма, гайтма. Люда, кӕцы кары фӕлтӕртӕн, кӕцы кары адӕмӕн уӕ зӕрдӕ зӕгъы фылдӕр ирон чатмӕ кӕсын? Ӕппӕт кары. Ирӕтты ирон ӕвзаг чи уарзы, ирон зарӕг чи уарзы, музыкӕ, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ернӕм чат нӕ фӕкусы, ома СМС хъусынгӕнинӕгтӕ рвитӕн кӕмӕн и, кӕдӕм ис, ахӕм чат нӕм кусы. Ӕмӕ дзы мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕт кары адӕм дӕр вӕййынц. Ну, зӕгъӕм, ацӕргӕ адӕймаг цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уый нӕ балӕудзӕни ӕмӕ телефоны нӕ фысдзӕни. Уымӕн та ис фадат ӕрбадзурынӕн, фӕкусынӕн комкоммӕ бастдзинады телефон, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбадзурын. Раз СМС хъусынгӕнинӕгтӕ сты лӕвар, ӕндӕр сӕ ничи ницы фиды, ӕмӕ уымӕй у ӕхсызгон ӕмӕ ӕнцон архайд. Гайттыр ма, уыцы гайт ма нал хицӕн кӕны мӕнӕй нӕ. Алинӕ, дӕ уды скондмӕ гӕсгӕ дын цыма ацы проект тынг хӕстӕг у, мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, цы дзы у дӕ бон, куыд дзы у, цас дзы у дӕ бон дӕхи раргом кӕнын, стӕй ма дзы цы бафтауис дӕхицӕй? Рӕсугъд ирон чат, зӕгъгӕ, Люда раст загъта, рагӕй йыл хъуыды кодта ӕмӕ куыддӕр мын загътой, ома амондзынӕ, афтӕ банкъардтон ӕцӕгӕйдӕр хорз хъуыды кӕй у, уымӕн ӕмӕ мӕ миддунейыл тынг сбадти, уымӕн ӕмӕ уарзын хъӕлдзӕгдзинад, адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕнын. Стӕй мӕнӕ барӕй иу кӕдӕй нӕ бамбӕрстай, уӕд дарӕс дӕр скодтон. Мӕнӕ фыццаг равдысты куыд уыдыстӕм премьерӕйы, уымӕн ӕмӕ мӕхи тынг цӕттӕ кодтон фыццаг равдыстмӕ. Сӕрмагондӕй ирд дарӕс балхӕдтон, зӕгъгӕ, бӕрӕгбон у. Ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр бӕрӕгбоныл цыма ныхас кӕнын, уый тыххӕй скодтон ацы дарӕс. О, дӕ зыдтон алы хабӕрттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн мӕ зӕрдӕ райы, уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр адӕмы тынг фӕндыди, арӕх-иу мын дзырдтой, зӕгъгӕ, куы уаид ахӕм фадат махӕн раарфӕ кӕнын нӕ зынаргъ адӕмӕн, ӕмӕ уыцы фадат сын фӕзынд. Хъусынӕй ныридӕгӕн кӕй дзурынц, цӕй диссаджы проект уӕм байгом и, фыстӕджытӕ дӕр мӕм фыссынц, интернеты тыгъдады дӕр ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нырма уыйбӕрц адӕм нӕ зонынц, фӕлӕ куыддӕр базоной, афтӕ тынг зын уыдзӕн ӕрбадзурын, Уымӕ гӕсгӕ уыцы телефон-иу зынг уыдзӕн. Пайда кӕнут ацы мадзалӕй. Тынг хорз. Зӕгъ-ма, Алинӕ, дӕ фыццаг комкоммӕ эфирӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ, уый дӕ къухы бафтыди? Нӕ фыццаг комкоммӕ эфиры. Ирон чаты. Ӕз Идаримӕ амыдтон, фӕстӕдӕр Идары кой дӕр ракӕндзынӕн. Бахатыр кӕн. Уый ахсджиаг у, раст зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн фӕстӕдӕр цӕмӕ, фӕлӕ мах ӕнхъӕлдтам афтӕ мӕ бынтон афтӕ адӕмӕн уыйбӕрц, куыд ӕй зӕгъӕм, нӕ парахат уыдзӕн фыццаг равдыстӕй, фӕлӕ раст зӕгъгӕ, дзургӕ дӕр нӕм ӕрбакодтой комкоммӕ эфирмӕ. Хъуыды кодтам, цымӕ исчи йӕ ныфс бахӕсдзӕн ӕрбадзурынмӕ, кӕннод ӕй фендзӕн рагацау комкоммӕ эфир уӕддӕр сахаты бӕрц йеддӕмӕ нӕ уына. Уӕдӕ фыстӕджытӕ дӕр нӕм уыд, арфӕ дӕр нын кодтой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонӕг Людӕ хуыздӕр зӕгъдзӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз ацыд фыццаг равдыст. Алинӕ, цӕмӕй мӕм мӕ ныхас ма рхауа, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ зӕгъон. Абон мах дзырдтам Идармӕ дӕр, фӕлӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ равдӕлди махмӕ ӕрбацӕуынмӕ. Фӕлӕ Людӕмӕ раздӕхӕм фӕстӕмӕ. Люда, афтӕ зӕгъыс, бирӕ йыл фӕдзырдтат, бирӕ йыл фӕкуыстат. Цы снысан кодтат, уыдон иууылдӕр бафтыдысты уӕ къухы ӕви дзы цыдӕртӕ аивын бахъуыди, кусгӕ кусын, хъуыдыгӕнгӕ куыд рауад? Нӕ, Юра, афтӕ алхатт нӕ рауайы мӕ цыдӕриддӕр спълан кодтай, уый дын иухуызон рацӕудзӕни. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы дарддӕр кусгӕ-кусын дӕр цыдӕртӕ ивд цӕудзӕни, цавӕрдӕр ног хабӕрттӕ йӕм бахӕсдзыстӕм, уый дӕр ӕнӕдызӕрдыгӕй у, мӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры. Ерӕм, зӕгъӕм, нӕм дзы бӕлвырд рубрикӕтӕ снысан кодтам, мӕнӕ дзы ахӕм рубрикӕтӕ нӕм и дӕлӕсыхӕй уӕлӕсыхмӕ. Уый дзурӕг уыдзӕни ӕмӕ дзурӕг у, мӕнӕ хъӕуы, зӕгъӕм, иу онг куыд цӕры мӕ цӕмӕй цӕры, мӕ сӕм цы хабӕрттӕ и. Кӕмӕндӕр сӕ лӕппу чындз ӕрхаста, чидӕр кӕимӕдӕр бафидыдта, кӕмӕдӕр йӕ хъуг род радта. Дыууӕ хуыцау зӕгъӕд дыууӕ. Ӕрдыгъта ӕви куыддӕр цыдӕр Хъӕуккаг хабӕрттӕ. Мӕ ахсджиаг цы у, Ирыстон ахӕм хабӕрттӕ бирӕ уарзы. Гайддӕр ма иуыл стынг цин кӕнын ӕмӕ мӕнӕ ирон видеотӕ куы равӕрӕм мӕхи фӕстӕ социалон хызты дӕр цавӕрдӕр скъуыддзӕгтӕ нӕ программӕтӕй, уӕд мӕнӕ ирондзинад кӕм и, ирон хабӕрттӕ, хуымӕтӕг хабӕрттӕ, хуымӕтӕг адӕймаджы царды хъуыддӕгтӕ кӕм раргом кӕнӕм, уыдонмӕ адӕм кӕсынц ӕхсызгонӕй мӕ зӕрдиагӕй. Ӕмӕ йӕ нӕ рубрикӕтӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстам. Уыдонӕй дӕлӕсыхӕй уӕлӕсыхмӕ иу уый у, уыдзӕни ма нӕм нанайы фӕдзӕхст, фӕдзӕхстытӕ, нанайы фӕдзӕхстытӕ уымӕ. Уӕвгӕ канд нанайы нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕй. Хистӕрӕн, дам, йӕ фындз асӕрф, мӕ зондӕй афӕрс. Мӕ нӕм ахӕм цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр уыдзӕни. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕтӕ. Кӕйдӕриддӕр фӕнды видеоӕрмӕг ӕрбарвитын сӕ бон у. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй спайдагӕнгӕ зӕгъӕн уый нӕ бон у. Сӕ бон у телефоны сӕхи ныффыссын, кӕмӕн сӕ фӕнды арфӕ ракӕнын, уый ракӕна, зӕгъа йӕ, ӕмӕ махмӕ ӕрбарвитдзӕни. Ноджыдӕр ма нӕм стауди Алинӕ. Хӕслӕвӕрдтӕ. Уӕ бон у бацархайын ӕмӕ цыдӕр лӕвар уыдзӕн. Цымыдис кӕй бамбӕхстат. Уый дӕр хӕслӕвӕрд. Цы уыди, цыдӕр бамбӕхст ӕмӕ уын ӕй куы ссардтой, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тӕккӕ сахатӕй ссардтой. Куыддӕр программӕ фӕци, афтӕ нӕм ӕвӕццӕгӕн иу 15 минут фӕстӕ ӕрбадзырдтой, суадӕггӕгтӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ загътой, мах ӕй ссардтам уыцы фӕстӕг. Чи йӕ нӕ федта ӕмӕ чи нӕ зоны, уыдонӕн зӕгъӕм, иу ахӕм хӕслӕвӕрд нӕм уыдзӕни. Ӕмбӕхсӕм фыстӕг ӕмӕ йӕ дзурӕм, ӕвдисӕм, кӕцы ранӕй бамбӕхстам, уый бӕлвырд нӕ, фӕлӕ афтӕ, цӕмӕй йӕ ӕмбарой, цы ран сты, цы ранӕй фыстӕг, уый. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ адӕймаг кӕнӕ адӕм, къорд, нӕ йӕ зонын, ссарой ӕмӕ йӕ видеомӕ сисой телефонмӕ, мӕнӕ йӕ ссардтам, зӕгъгӕ. Уыцы видео махмӕ ӕрбарвыстой, мах сын уый тыххӕй лӕвар ракодтам. Стӕй сӕ кӕд нӕ нӕ зӕгъой, уӕд сын лӕвар куыд балӕвар кодтам ӕмӕ ма сын уыдон арфӕтӕ куыд кӕнынц нӕхъӕн Ирыстоны цӕрджытӕн, уый дӕр сисдзыстӕм ӕмӕ ма йӕ телевизорӕй дӕр фӕстӕ равдисдзыстӕм. Мӕхӕдӕг уӕм амӕй фӕстӕмӕ тынг лӕмбынӕг хъусдзынӕн, цӕмӕй уын уӕ лӕвӕрттӕ мӕхӕдӕг-иу ссарон. Мах хъӕумӕ цалынмӕ цӕуай, Юра, уӕдмӕ мӕм гӕсгӕ... На, алхатт хъӕуы ӕмбӕхст нӕ уыдзысты. Алхатт нӕ уыдзысты хъӕу. Люда, иу цыбыр фарст ма. Афтӕмӕй уын сахат фаг куы нал кӕна, миййаг. Мӕнӕ дӕр цыма нал кӕнын. Мӕнӕ Алинӕ тыхсын райдыдта иу сахат, дам, гыццыл у, фӕлӕ уал фенӕм, нырма уал нын сахат фаг уый фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕни. Ер СМС хъусынгӕнинӕгтӕ куы нӕ сабыр кӕной ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, уӕд истӕуылты ахъуыды кӕндзысты хицауады ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг ӕхсызгон ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты уыдон дӕр уыцы хъуыдыйыл ӕмӕ уыдоны ӕххуыс дзы куы нӕ уыдаид, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы махӕн зындӕр уыдаид ӕппӕт ацы хъуыдытӕ. сфӕлдисын. Алина, афтӕ фӕзӕгъынц, сфӕлдыстадон адӕймагимӕ кусын, дам, тынг зын у. Ды дӕхӕдӕг дӕр уыдонмӕ хауыс. Гӕнӕн ис ӕмӕ дӕуӕй дӕр исчи афтӕ зӕгъы, фӕлӕ куыд бамбӕрстат кӕрӕдзимӕ, нӕ цы цыбыр, цыбыр нӕ, фӕлӕ цы гыццыл къорд ӕрбамбырд ис уыцы равдыстыл кусгӕйӕ уыдонимӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз ууыл никуы хъуыды кодтон, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ къорд иумӕ дыууӕ хатты нӕ бакуыста, уӕдӕ Людӕимӕ дӕр ӕдзух кусынмӕ мӕнӕн тынг ӕнцон у. Мах куыддӕр нӕ зон кӕрӕдзи тынг ӕмбарӕм, мӕ раст зӕгъгӕ, мӕнӕ фыццаг эфир куы уыди, уӕд афтӕ зӕгъын. Мах ам дыууӕ нӕ лӕудыстӕм комкоммӕ эфиры, уӕд оператортӕ бадынц, сӕ куыст кӕнынц, ӕмӕ раст цыма уыйбӕрц тыхстдзинад нӕй мӕм адӕм стӕй зӕгъыс, уый дам нӕ федтай, ды уым цы цыди, режиссертӕ кӕм сты, ома куыд тыхсыдысты махыл, куыд архайдтой, цӕмӕй хорз рауайа нӕ равдыст ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, короля делает свита, зӕгъгӕ, уый мах мӕнӕ рацӕуӕм, рӕсугъдӕй радзурӕм, фӕлӕ цӕмӕй мах рацӕуӕм, цӕмӕй бацархайӕм, уый тыххӕй бирӕ-бирӕ адӕм бакусынц. Мӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр хъӕуы бузныг зӕгъын. Нӕ Люда, чидӕриддӕр бацархайдта, чидӕриддӕр уыйбӕрц рӕстӕг хъуыды кодта, зӕгъгӕ, цы хуызӕн уыдзӕн ацы равдыст, амонджытӕ хъуамӕ чи уой, куыд дзурой. Мах ууыл дӕр архайдтам, зӕгъгӕ, бадгӕ кӕндзыстӕм, лӕугӕ кӕндзыстӕм, куыд уыдзӕн мӕнӕ СМС хъусынгӕнинӕгтӕ куыд ӕвдисдзыстӕм. Махмӕ никуы вӕййы ахӕм хабармӕ, чидӕр кӕйдӕр нӕ бамбӕрста. Алчидӕр йӕ куыст кӕны, профессионалтӕ архайынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ кӕрӕдзи мбарӕм. Алина, ды афтӕ зӕгъыс, уым дам цы цыди, уый нӕ зыдтат, зӕгъгӕ, фӕлӕ Люда, адӕмӕн ма радзурӕм, цы цыди уыцы рӕстӕг режиссер? Цы сабыр уыди, мадам, сабыр нӕ уыди. Цы дзы цыди, уый хъуамӕ базонӕм. Бынтондӕр куыд фӕтӕрсын кӕнӕм, нӕ телевизормӕ кӕсты, фӕлӕ мӕнӕ цы хуыйны мыдыбындзтӕ куыд сзолгъо-молгъо вӕййынц мӕ куыд фӕархайынц мӕ куыд фӕрацу-бацу кӕнынц еды мыддоны, афтӕ йом дӕр афтӕ уыди. Хъӕр кӕрӕдзи нал хъуыста. Фыццаг эфир уыди, уымӕн фыццаг ахӕммӕ кӕмдӕр цытӕ нӕ зонӕм, уый дӕр цӕмӕй басгарай, уымӕн дӕр фӕлтӕрддзинад хъӕуы. Кӕрӕдзи иу афон нал хъуыстам ӕмӕ нӕм уӕд нӕ хайады сӕргълӕууӕг ӕрбацыд загъта, ныхъхъусут, сымах ма дзурут, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ды дзур. Инженерӕй, режиссерӕй, продюсерӕй, шеф-редакторӕй, редакторӕй иууылдӕр афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кастыстӕм иу СМС хъусынгӕнинӕгтӕ кӕсы, иннӕ Алинӕ Мӕйдарӕн дзуры, дарддӕр цы кӕнгӕ уыдзӕн, мӕ нӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Аннӕ дзуры, мӕнӕн ахӕм зарӕг сзаказ кодтой, мӕ йӕ ссарут рӕвдз. Уым афтӕ алы секундӕн дӕр вӕййы йӕхи аргъмӕ йӕхи бынат. Мӕ гыццыл дӕр айрӕджы кодтай, уӕд цыдӕр кӕцыдӕр цалх фӕтӕхы ӕппӕт механизмӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый у ӕхсызгон мӕ уый ӕцӕгӕн тынгдӕр цырен кӕны ирӕхӕм куыстытӕ кӕнынмӕ. Алина, цыдӕр зӕгъинаг О, афтӕ мӕм кӕсы, мӕ Люда дзырдта мӕ уый тыххӕй уыди афтӕ мӕ алкӕй дӕр фӕндыди алы адӕймаг мӕ ӕвӕццӕгӕн дзолгъо-молгъо дӕр мӕ мах дӕр-иу афтӕ хъуыстам, ну, хъустӕн вӕймӕ кӕсынмӕ та мын иу цыдӕр дзурин, уымӕн мӕ алкӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй хорз ӕнтыстджын рауайа. Ӕмӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иууылдӕр архайдтой, куыстой ӕмӕ уымӕн рауади хорз. Алина, мӕнӕ Люда цы ныхӕстӕ загъта, уыдонӕй ӕз алкӕуыл дӕр разы дӕн, уымӕн ӕмӕ иу кӕцыдӕр афон бауадтӕн, ӕмӕ афтӕ дзолгъо-молгъо кодтой, цӕгӕйдӕр мӕ фӕстӕмӕ рауадтӕн, зӕгъын, цалмӕрзӕн тӕккӕ мӕ сӕрты ничи агӕпп кодта, уӕд мӕ зӕн мӕ сӕр фесафон. Фӕлӕ Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Алинӕ, ис дын, зӕгъӕм, амонӕджы формула, ахӕм равдысты дӕхи куыд хъуамӕ дарай, дӕхи куыд равдисай адӕмӕн, цы дӕ фӕнды зӕгъын, уый тыххӕй? Цавӕрдӕр кӕд гӕнӕн ис ӕмӕ арӕнтӕ ӕрхъуыды кодтай дӕхицӕн, уӕд цы сты? Уӕвгӕ дӕр ис, ӕмӕ ацы равдыстыл куы дзурӕм, уӕд загътон, ома хъӕлдзӕгдӕр, адӕмӕн цӕмӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр уа ацы равдыст, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ фыццаг премьера афтӕ схонӕм, нӕ? Фыццаг равдысты хъуыды кодтон фылдӕр Идарыл, уымӕн ӕмӕ Идарӕн ай уыди фыццаг комкоммӕ эфир. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ бакастӕн, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕн Идар. Фыццаг хатт афтӕ ӕнцон нӕ вӕййы, фӕлӕ ахӕм курдиатджын адӕймаг у, ӕмӕ мӕнӕн мӕ формула ныртӕккӕ раст зӕгъгӕйӕ ацы комкоммӕ эфирты фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ аразгӕ у Идар йӕхи куыд ӕнкъары, уымӕн мӕ нырма йыл тыхсын, зӕгъгӕ, абон та куыд уыдзӕн, ӕмӕ алцыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ хорз у, йӕхи хорз ӕнкъары, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фылдӕр мӕхиуыл нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕн. Рӕсугъдӕй иу афон афтӕ загъта ӕмӕ нӕ амондзынӕн. Афтӕ дӕр уыди, ома комкоммӕ эфир уӕддӕр ӕз нырма нӕ зонын. Уый нырма куы нӕма рацыд эфирмӕ. Нырма мӕ фӕнды, ома мӕ йын загътон, Идар алцыдӕр хорз уыдзӕн, дӕуӕн тынг хорз рауайдзӕн. Уым ӕм чи кӕсы, уыдон фӕзӕгъынц, рагӕй дӕр цыма уым. Афтӕ. Куыд у Идар цӕгӕйдӕр курдиатджын адӕймаг у. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕл нӕ уыди ӕмӕ йын ӕнцон уыдзӕни уый. Чи зоны, махмӕ афтӕ фӕкаст, ӕмӕ йын ӕнцон ӕмӕ йын хорз рауади. Фӕлӕ йӕ телевизормӕ кӕсӕг федта, мах дӕр камерӕтӕ иннӕ фарс уыдыстӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ цыди. Йӕ фыццаг сныхасӕй дӕр бӕрӕг уыди, кӕй йын рауайдзӕни, уый мын ам куы лӕууыди, уӕд. Фӕлӕ канд Идар Малинӕн амондзысты иу рацы программӕ. Уыдзӕни ма нӕм ноджыдӕр къайтӕ. Уыдонӕй иу бӕлвырд у Саулохты Лана. Ер иннӕтӕ чи уыдысты, чи уыдзысты, уый нырма афтӕ уӕддӕр сусӕгдзинад фӕуадзӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн дӕр. Фӕлӕ ма уыдзӕни ма нӕм къайтӕ, уый дӕр уын зӕгъӕн. Люда, уӕддӕр та Ирыстоны цӕрӕм нӕ, ӕмӕ куыд вӕййы махмӕ, цыфӕнды хорз хъуыддаг куы саразай, цыфӕнды хорз хъуыддаг куы равӕра интернеты, уӕддӕр вӕййы ахӕм адӕммӕ, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн. Мӕнӕ сын ном дӕр куы и хейтертӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цӕттӕ дӕ уыдоны ныхӕстӕм гӕнӕн ис ӕви куыд шеф-редактор, афтӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы фӕдыл ацӕудзынӕ ӕмӕ ацы проект ды куыд уыныс, афтӕ кӕнгӕ уыдзӕни, ӕви уыдонмӕ дӕр-иу ӕмӕ цы зӕгъынц адон та, зӕгъгӕ, мӕ цӕст цӕмӕ рдарон? Ер куыд вӕййы, кӕд уыцы ныхӕсты мӕ мӕ зӕрдӕ фӕкъӕпп кӕна ӕмӕ чи зоны мӕ йӕ мӕ хъус ӕрдарын хъӕуы, уӕд ӕрдардзыстӕм. Кӕд афтӕ уа ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕ се знӕт зӕрдӕйӕ дзурынц, уӕд та уымӕ хъус дарын нӕ хъӕуы, дзуапп дӕттын дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ уый та мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, конструктивон хъуыдыйад куы уа ӕмӕ хъуыды, уӕд ӕнӕмӕнг хъус ӕрдардзыстӕм. Тынг хорз. Алинӕ, дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр музыкалон жанртӕ ссардзысты бынат ирон чаты? Жанртӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фылдӕр хъӕлдзӕг, цӕмӕй уой зарджытӕ ӕмӕ фылдӕр мах ныртӕккӕ уый дӕр ма зӕгъӕм нӕ ӕмӕ уыйбӕрц нӕм нӕй зарджыты номхыгъд, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзыстӕм. Фӕлӕ архивома кӕцӕй исдзыстут? О, нырма ууыл дӕр архайӕм, фӕлӕ фылдӕр хатт мӕмӕ гӕсгӕ адӕм ӕнӕмӕнг хъусдзысты ирон зарӕгмӕ, тынг уарзынц, фӕлӕ йе жанртӕ у, нӕ зонын. Ӕнӕмӕнг ирон зарджытӕм уымӕн мӕм афтӕ у ныртӕккӕ закъӕттӕ аивтой, нӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг йе уӕрӕсейаг зарӕггӕнджыты уацмыстӕ махӕн нӕ бон сӕвӕрын нӕ уыдзӕн, уымӕн мӕнӕн уӕд бӕлвырд структурӕтӕ о ӕрбарвитдзысты фӕивар нӕ кӕндзысты. Мах уыйуылты нӕ цӕуӕм уыцы фӕндагыл, ис нӕм зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ уацмыстӕ нӕхимӕ фаг ис, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕрмӕст сӕ хъӕуы банывыл кӕнын ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хаттмӕ кӕндзысты фылдӕр гӕнӕнимӕ телевизормӕ кӕстӕр бӕлвырд зарӕг чи заказ кӕны, уый уыциу рӕстӕг куы нӕ раттӕм, уӕд афтӕ ма банхъӕлӕт ӕмӕ сӕ мах нӕ уынӕм, хатыр сӕ курӕм уый тыххӕй. Алцӕмӕн дӕр хъӕуы рӕстӕгмӕ, гыццыл куы бабыхсай, уӕд ӕппӕт зарджытӕ дӕр ирон зарджытӕ фехъусӕн уыдзӕни. Нӕ архив бирӕ у нӕ уый. Люда, куыд нӕм кӕсы, равдыст йӕхӕдӕг фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн ирон музыкалон культурӕ? Адӕмы хсӕн. Ер мах нӕ зӕрдӕ цӕуыл дарӕм ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг цы мӕнӕ зӕгъӕм программӕ Райсом хорз Ирыстоны уым нӕм алы программӕйы фӕстӕ дӕр вӕййы музыкалон номыр. Ӕмӕ дзы фӕстаг фыссын райдыдтой бирӕ ног зарджытӕ. Нырма нӕ телевизормӕ кӕсӕг кӕй нӕма федта ӕмӕ кӕй нӕма фехъуыста, ахӕм. Мӕ афтӕ куы цӕуа, уӕд о, хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕндзӕни нӕ архив. Ер йӕ культурӕ аивдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн винӕ бӕлвырд о, кӕцыдӕр проценты о, фӕлӕ мах фылдӕр кусдзыстӕм, уыдон цы заказ кӕнынц, ууыл. Алина, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕйнӕ фарста кӕнон. Цы дын уыди ӕппӕт ӕнцондӕр ӕмӕ ӕппӕты зындӕр ацы проектыл кусгӕйӕ? Ӕппӕт ӕнцондӕр мын уыди кӕй амыдтон хорз амонӕгимӕ, стӕй кӕй архайдтон хорз ӕмкусджытимӕ. Се ппӕтӕй зындӕр та уыди, ӕвӕццӕгӕн, мӕ техникон уавӕртӕ нӕма ӕмбӕрстам, куыд уыдзӕн, кӕм кӕсдзыстӕм. Иууылдӕр ӕй раст зӕгъгӕ, мӕнӕ куыд загъта Люда, афтӕмӕй фыццаг равдысты сбӕрӕг кодтам кӕронмӕ, зӕгъгӕ, афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цы техникон кӕцыдӕр хабӕрттӕ ууыл хъуыды кодтам. Люда, хӕрзцыбырӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут равдысты? Цӕуыннӕ? Ӕрмӕст Хуссармӕ нӕ, фӕсарӕнтӕ кӕмдӕриддӕр нӕ ахсынц, Туркӕй дӕр ма нӕм дзырдтой, Мӕскуыйӕ, кӕмӕндӕриддӕр сӕ бон у, се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгонӕй салам ратдзыстӕм мах дӕр. Имон бантысӕд. Стыр бузныг уын, кӕй радзырдтат равдысты тыххӕй, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕны иу цауы тыххӕй нӕ зӕгъгӕ нӕй. Райсом ӕстӕм августы 18 азы ӕххӕст кӕны Гуырдзыстон тыхӕй архайгӕйӕ Хуссар Ирыстоны сӕттынвӕнд куы скодта, ууыл. Дуне йӕхи цӕттӕ кодта Олимпаг хъӕзтытӕм, уыцы рӕстӕг та хуссайраг ирон адӕмыл сӕ хур нал скаст. Хӕст цы цалдӕр боны цыд, уыцы рӕстӕгмӕ ӕнаххос адӕмӕй бацарӕфтыд мины ӕрдӕгӕй фылдӕр. Стыр зиантӕ лӕгмарты ӕрбабырст ӕрхаста адӕмон хӕдзарадӕн. Бирӕ бӕстыхӕйттӕй дур-дурыл нал баззад. Уӕрӕсейы чысыл республикӕйы йӕхи бар нӕ ныууагъта ӕмӕ йе фсӕдтӕ ӕрвыста Фӕскавказмӕ. Уыдон Гуырдзыстоны гӕрзифтонг тыхты фӕстӕмӕ сӕ рацӕуӕнтӕм батардтой. Хӕстон цаутӕй дыууӕ къуыри рацыд, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕ ӕрхатыдысты бӕстӕйы президентмӕ, цӕмӕй хӕдбарыл банымайа Республикӕ Хуссар Ирыстоны. Дыууын ӕхсӕзӕм августы уыцы историон цау дунейыл айхъуыст. Фӕстӕдӕр, фарӕстӕм сентябры паддзахӕдты хсӕн ныффидар кодтой дипломатон ахастытӕ. Йӕ бон кӕуыл баталынг, уыдон та ӕнустӕм баззадысты адӕмы зӕрдӕты. Сӕ ном сын ссарынӕн ӕрвылаз Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры фӕцӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Ӕрымысынц сӕ Уӕрӕсейы дӕр. Номарӕн мадзӕлттӕ нӕ республикӕты цӕудзысты райсом дӕр. Гӕнӕн уа, кӕмӕн фӕуа, уыдон дзы-иу бацархайӕнт. Махӕн та нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Не сфӕлдыстадон къорды номӕй уын бузныг зӕгъын, ацы сахат нын кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл.